Manajemen. Daging susastra Hindu ngunggahang yéning anak istri dahat utama, nanging lempas sareng hukum adat sané wénten ring Bali. Ring hukum adat Bali sané kabaos kesetaraan gender durung kajantenang. Manut budayawan Suari, lanang wiadin istri majanten kakardi antuk paripurna pisan. Paripurna kapanggihin yéning lanang wiadin istri prasida adung. Pabinayan lanang wiadin istri kawéntenanipun wantah saling tegepin. Suari ngwewehin yadiastun ring dresta sané wénten ring Bali nénten banget ngunggahang indik kesetaraan gender, nanging sané mangkin anak istri Bali kawéntenanipun sampun sayan maju pamekas ring pawangunan Bali. Anak istri Bali kantun prasida nyaga krajegan dresta budaya sané wénten, tanpa nilarin swadarman ring keluarga nganutin sareng daging Tri Hita Karana. Wanita dalam kaitannya dengan Tri Hita Karana itu sudah secara otomatis, Ibu. Setiap orang di Bali itu selalu terkait dengan lingkungannya, termasuk juga wanitanya. Wanita itu berusaha menjaga keharmonisan dengan Tuhan Pencipta dengan cara menyiapkan sesajen, dengan cara berdoa, mendoakan keluarga dan alam semesta beserta isinya. Kedua, dia menjaga keharmonisan dirinya dengan keluarganya dan dengan tetangganya, dengan masyarakat di sekitarnya. Itu juga dia berusaha menjaga keharmonisannya dengan menjadi anggota masyarakat yang baik. Suari ngwewehin kasukertan jagi prasida kapanggihin yéning lanang wiadin istri prasida adung saha makakalih dahat mabuat kawéntenané nyujur karahayuan sekala niskala. Darta, Bali TV.